Horas madihita saluhutna amanginang. Tapasada marohanak pikiratta. Tamulai maparminggot tadi bahasa sadior darion. Marende mahita san bukuende nomor 14 ayat sada sahat tutolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonondo di dok Tuhan Jehova, jowon na maau, jala alusat tumay bana, sa idongan at tudo ibana jupang hagogotan, paluaut kudo ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahopot tudo ibana sarimatua, martua do na hundul di pangundingan ni natumimbul, jala namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Namandok tu Jahoba, haposatku, jala partano batuatku, debatapku, marhaposat tu hodoau. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, ama ni saluhut para sini roha, nunga ditatap ho hami, bang somon, aidang manjua ho mangalehon anak unasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siak dibagi, sahat ro di hau pinarsilang. Sa itu pahi mahami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbengit ni roha songon anak haholongan ni roham, diak kasih taonon. Asa marsangak warmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot ton di porbadia marhite-hite hami. Amin. Marende mahita sian bukuende nomor 20 ayat sada dohot 2.
tatangihon ma patik ni debata di dinggutta sadarion imana tarsurat di Heber 10 sada ayat sada songonon ma didok disi. Alai anggo hapur seaoni pos ni roha doi di akka sihirimon. Jala pamotoan na totu taringot tuna soni ida. Sahalinai jahon nami. Alai anggo hapur seaoni pos ni roha doi di akka sihirimon. Jala pamotoan na totu taringot tu na sodi ida. Ima sahatna rap mangidogogo mahita laho mangulahon na hombar tu patik ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marende mahita musiesian buku ende nomor 424 ayat sada dohot 4. Tato potima dosata dia dopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami alak pardosa na dangolon rotu jolo ni bangsa habadiaon mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Matsayjo turasai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambainan nami na rohai. Dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doshon diri nami hubait tami. Dibaini, tamado rimasmu jala humanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaik tu asini roham na godangi. Mangido siyan na sa roha nami, hasay saan ni dosa nami sa luhut na. Say urupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satokin do tadi konokku ho, alai papungu-pungoku ho ma muse marhite-hite akka asin ya roha na godang. Tagan di papiar ni murukku hata bunian bohiku, satokin maradopoko, alai marhite-hite denggan basa saleleng nileleng na asyakku doho, ninna jahoba si paluaho, hasangapan ma di debata na diginjang. Amin. Marende mahita musie sian buku ende nomor 220 sia
ayat sada dohot 2. Tatangihon mahata ni debata tupuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Ester 5 ayat sada sahat tualu tajahama margatti sorik. Tole patuluarihon marpahean harajaun masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan mardonokkon jabu ni rajai tondong ni jabu ni rajai tahe alai hundul di bagasan harajaun nai anggo rajai di bagasan jabu ni rajai tondong ni pitu ni jabui. Dungi inna rajaima tunasida ahadona hurang diho ale Ester jol mani raja jala ahado pangido panangido ni roham sahat rodi satongan ni harajaoni ikon lehonot tudo do itu ho. Dungi inna rajaima harusilu madokkon hamu si Haman pasauton hata ni si Ester. Jadi dung ro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Jadi ninna si Ester ma mangalusi. Pangiduatku dohot sihol ni rohakku ondo. Ido sahatna martua do akkana tumangihon hata ni debata jala nau peotsa. Amin. Marende mahita musesan bukuende nomor 240 ayat sada dohot tolu.
taha tindak ko maha porsiaut tai songon na niha tindak ko ni dongatta saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok alif ya ibata jahuba ido ama perguna suatu dosa na tumo palangit dotan au porsia Yesus Kristus anaknya pada sasadai imana ikon Maria naga tegabea padia andorang Tuhan ido Tuhata na tumawa berdirli di panghuman 100 nama kita pajar dari bana di hawa silang na tua mengono dung kita namula mengulu di arah batu amanai susugo laun di siapa bata amanai perguna susah di sini malah yang mamulak sultan on manghumi alak namangulu lewat mati Al-Hussein ditonde berbadia jadaro sadaria dia Huria tobatnya Kristen akan badia do dia sisa dosa do dia tanya mandok mulak mangulu surga dan halak mati do dia muluan surga. Amin. Tabegema kor siat punguan ina Kamis. Tabegema muse kor siat punguan ama penabur.
tabegema tikting na masa imana di jahau ni amak situa usa Mesir. Horas selamat hari Minggu ma dihita salukna. Titing Huriata Sia Maret 2025. Na parjolo guarne mingguta sadarion ima minggu infokapit topik jamita sia na tumangi hodoro hapor siaon. Na paduahon dagdanak nasorang. Di hari Rabu 5 Maret 2025 nunga di basa-basa tuata sadadak danak bawa tu keluarga amang tarjan berutu inang relesma boru tasoit registrasi KK 0093 sian sektor Galilea hipas dodak danaki suang songoni natorasna napatuluhon ruas nataba mamuka minggu sadarion Sia Maret 2025 tajakon maga beruas nuhriata ima keluarga amang Joseph Luhur Sinaga inang Ratna uli bolo Samosir pida sian hakai resort khusus simpang 4 Parmaksian Porsea daerah Tolu Toba Samosir alamat nasida di Komplek Mulia Regensi Jalan Jenderal Sudirman, Blok AA nomor 28, registrasi KK 0415, masuk tu sektor Galilea. B. Mamuka minggu sedarion Sia Maret 2025, tajakon maga bergos Huriata, ima keluarga, amang David Fernando Hutagalung, inang Tri Elsa Veronica Boru Lumangaol, dohot sada yanakon nasida ima Bram Alfiano Nathanael Hutagalung pidda sian HGBP Tanjung Redep Resort Brau Distrik 27 Borneo alamat nasida di Jalan Satya Praja RT 09 nomor 56 Kelurahan Sepinggan Baru registrasi KK 0416 masuk tu sektor Galilea. Nunga marminggu pagi benasida. Saga beruas na mangulu manasida di Huriata. Naupapaton berita duka. Di hari Senin 24 Februari 2025 nunga marujung ngolu inang Risma Boru Batubara Opu Jio Boru. Natoras di keluarga amang Dendels Emmanuel Marbun inang rotua hot mauli Boru Sinaga jemaat sian sektor Galilea registrasi KK 0408 tutup usia 56 tahun pemakaman di Patupa di Bontang di hari Rabu 26 Februari 2025 Bing di hari Rabu 5 Maret 2025 nunga marujung ngolu amang jonggi marpaung na hinabaluan ni inang Krista Borusia Turu registrasi KK 0174 ruas sian sektor Sion tutup usia 66 tahun pemakaman nungga di Patupa di hari Sabtu 8 Maret 2025 di TPU kilometer 15 Balikpapan di hari Senin Mersogot di Patupado acara pengapulian di bagas ini keluarga alamat di Komplek PGRI Blok 5 nomor 9 pukul 19.30 kita binangidon mat sudah ruas diakonia sosial dohot parhalado sian sektor Sion asa madawisa tatangnya kon masudi keluarga dari tinggalon asa dia puli jala di pargogoi tuhata Palimahon Panitia Natal 2024 nunga silung be ulawan perayaan Natal tahun 2024 dohot tahun baru 2025 nani uluan ni amang
Mandus Manik. Jalanunga di pasar Panita Natal, laporan pertanggungjawaban di Pakubasio Nasida di Sermon Parhalado na di hari Kamis 6 Maret 2025. 5A. Renovasi lantai samping gereja senilai 72.073.383 rupiah. B. Pemasangan dinding samping gereja senilai 15 juta rupiah. C. Pembelian kipas angin ditambah biaya pemasangan senilai 6.124.500 rupiah. D. Perbaikan tiang kanopi senilai 5.716.000 rupiah. E. Pembelian pot ditambah bunga, tambah tanah dan pupuk senilai 2 juta rupiah. F. Pemasangan lampu jalan menuju gereja senilai 1.737.000 rupiah. G. Sisa kas panitia nang ditransfer turiata senilai 675.000 rupiah. Atas gordi sudi ruas sedot parhalado di huriata maulati madipasa tu sudi panitia nang mangalujahon ulau Natal 2024. Di pasu-pasu tuata masudi ulau nang pinatupan di Panita Natal ni huriata. Panita Natal di tahun 2025 dohot tahun baru 2025 sian sektor Nazaret. Napaonopon rapat huria. Di hari Minggu sadarion siang Maret 2025 di patupado rapat huria ima dung sipul permingguan harian. Pinangidomat sudah ruas sedot parhalado huriata asa madohoti ulau ni. Na pabituhon par jamila. Di hari Minggu sadarion siang Maret 2025 di permingguan harian namar jamita ima amang pendeta Samuel Ambarita Sarjana Teologia Pareses HGB Distrik 27 Borneo atas gowar sudi ruas sedot parhalado ni huriata don lamima selamat melayani. Napawaluhon ibadah Komisi Perempuan PGI. Di hari Senin bersogot 10 Maret 2025 di patupado ibadah dohot Komisi Perempuan PGI Balikpapan maringanan di GKPI Bukit Jaitun masuk pukul 15.30 wita pinangidon matusudi seksi perempuan asa madahotisa. Napasiyahon partang sektor A. Di hari Selasa 10 Maret 2025 di sektor Bethlehem maringanan di bagas keluarga Abang Victor Parulian Sinaga Inang Bibil Pro Rini Simajuntak. Alamat Jalan Terang Pondok Matahari RT 50 nomor 14 alai pertengahan di Batupa di Sopo Mehmet. B. Di hari Rabu 12 Maret 2025 di sektor Galilea maringanan di bagasan keluarga Amang Warisman Damanik Inang Situa Dorti Ebisina Boru Banjar Nahor. Alamat Perubahan Batakan Mas Blok HH RT 27 nomor 7 Kelurahan Manggar. Pinangidon masude ruas di sektor Bethlehem do sektor Galilea asa madahoti patangan ini. Asa puluhan pertukaran mimbar. Hobarat surat sian distrik di hari Minggu naro 10 Maret 2025 di Patupa HGB Selistrik 27 Borneo do pertukaran mimbar. Nama kubasi huriata ima full timer sian huriata di bagasan permingoni di Patupa do amplop dana lahum nopagi program distrik Borneo atau tetangnya koma program distrik. 10 sada ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalalu dohot sudi ruas di huriata pasahat no selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sudi ruas di haga bebe balfon baru makalas di bagasan sabingon
Sia 1 15 Maret 2025. Hatani dibatan nama dok saya dilehon mo tuau saya lehon mo tuau sibubu troham jala di pasal nasa sakami pasal men 20 ayat 5. 12 kunjungan kerjawi napa sepulung bibil dohot bupende warta keuangan Huria warta keuangan panitia pembangunan warta keuangan tim diakonia warta keuangan pernatal iuran diakonia potiparasian kerapian persembahan syarat menatar jadi anggota jemaat baru bome tajahan di grup WA HGBB Balpan Baru do sektor manang link database HGBB Balpan Baru sonima titing duriata di bagasan menggon di pasu-pasu tuatama sisa salahuna maulate. Tabe gema kor ina marpelos.
tabege mamuse kor punguan ama. Marende mahita sian bukuende nomor 30 ayat 1 dohot 2.
kami di debatana sumurung sian saluhut naruha. Imana mangaramuti aka hati-hati duhut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata di kita tapai huti hutmana tersurat di Rom bidu 10 ayat 10 memuka to khas sahatrudi ayat 21 sonon ma hatani tu kata alai dang sudi mangului barita nauli ai ninna si jesaya do ali Tuhan tungi sima maka persiai jamitanami asasian na tumangikod doro kapor siyaun. Ia panangihon ni siyan hata ni Kristus do. Alayon ma dokonoku dang dibigay hurua. Nung ganian, naung tolkas do suara na tuliat portibion, jala rodi suhi ni tanoon do baritana. Alai hudok muse dang mangato Israel disi. Parjolo si Musa madok pinggil lonok mahamu mangiburu mida naso bangso hian. Pakihiyokku rimas muna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok aka naso mangaluluyaw ido nadapotan naung gabi patarduaw diaka naso mangusoyaw alai tubangso Israel do didok manipatari hupakerbang tangaku tubangso naso manguloi jala na manggaga ima sahatna Horas marita saluna Cumuloma hu patadaw kami diri nami atik pe memang nunga sekitar hampir 2 bulan kami di distrik Borneo. Oma na parjulo kami martiki pasahato kata itu kata di Uriata au padita Samuel Barita Inata guru sihite na manubuho kami guru sinaga tuluma dak dana dihami 2 nunga karijo sadanai kuliah semester 6 kami pindah sian resort Serpong Banten Tangerang. Horas medita saluna. Adong tulu pangalahu manang na sifat ni jolma, manang tipikal ni jolma di Bibilon. Lumubi mo lo tapaubok tu turpukon. Kalau beberapa catat tapi hu patorangan non, saunang sempat kita non lu jema bigi, adung dulu jema bigi. Nanti aku lalu jema katai, lu jema bigi pi adung do, molong namun non, tur selesai do bainukon. Nanti tur bereng-bereng tur mana dua udang sursat diri au namar jamita hu bereng-bereng do lumu do rohani natan naing naruh do nanti na parjulo itu sifat manang memang nguluna sitong orang benar na paduahon itu dibenarkan na patuluhon
merasa benar. Orang benar di Babylon takasdo ra taboto isara si Henok. Di Perjanjian Lama, Elia juga na kureta tu banua gicang. Nuh dicatat do di si. Mula di Perjanjian Baru do konota kolan Yesus do na diguari yang benar ripas sempurna. Nah paduahon itu orang yang dibenarkan. Jadi don nunujung ni jami tahun. Ya, sudah tahun orang yang dibenarkan do. Molo topik minggon naking dari mendengar timbul iman, alai justru kita dibenarkan di bagasa kaprosiaon, justification by faith. Jangan kupikir hanya Kristen Protestan yang seperti itu. Marasing lo kita tuh Katolik. Kita dibenarkan. Jangan kita na benar, kita dibenarkan. Kita disucikan. Jangan kita nabadia yang suci. Allah yang maha suci. Pabadia huk kita. Itu. Sanctification. Alai adong do na diguhari tong yang merasa benar. Ima horong ni Yahudi na toktong say marujahan berkutat di bagasan lingkaran ni hukum Taurat. Ido sasitong na anggo natabereng gabi sibuciri ni wasat timbul naking mulai ayat sadat tu ayat 20 sadaun. Mulut tajahai sarana sian ayat tulu itu takas dokon gitu. Sahat tu ayat 5 itu merasa benar. Ya. Alani itu nasida mau mujat. Ya. Sian pemahaman nasunguni. Ya. Jala dokonota ini menjadi perenungan tu kita. Bahasa orang dokter Allah memang bahasa mau jolmai muba karena dia sudah resisten, merasa dirinya selalu benar. Atau nama lo medokon karena dia mungkin produk masa lalu. Produk masa lalu di gudang mabajol memang dia selalu merasa benar. Dan ulu markai baruan. Ima na perjulu taguhari di son. Catatan na paduahon ya udut ni dan non. Di guari do jolmai makhluk perjulu somal do tabegi makhluk sosial. Na memang ikon berinteraksi mana tu jolma asaboy mangulu. Na paduahon di guari dotong jolmai makhluk moral. Nama boto kaidah norma-norma aturan. Dia makhluk moral. Na berhubungan tuson adong do tulu jolma tong. Ahamai ima na di guari perjolo tipikal ni jolma pemalu. Na paduahon itu tipikal ni jolma tidak tahu malu. Na patuluhon tipikal ni jolma tidak ada malu. Mulu pemalu, kurang do jolma na berhasil, justru kita melihat itu justru dia introvert. Minder. Banyak. Aka na Facebook dok lanasing nahi, itu
molo hu jaha-jaha kesanna pemalu do gudang. Dan pola tarida terekspos, alai memang imana bekerja diam-diam di belakang meja di mana, timna do karejo di mana, dia pemalu. Banyak dokonota akan berhasil luaing tarlumobi di kemajuan ni iptek itu justru orang-orang pemalu. Nah sosomal di bereng jolma, manang di endorse jolma. Nah padua hun itu tidak tahu malu. Songo dia matipikal li jolma tidak tahu malu. Atak songo dia contohna. Berbeda do tidak tahu malu do tidak ada malu. Nah jumor butaha do. Bukan tidak tahu malu. Molo tidak tahu malu do honota halak na di Papua mai. Ya, markote karena sida songoni bahkan marsai mara bahkan sipata olo maniuk pinahalubu. Ya, mereka tidak tahu malu. Alabuha kaidah-kaidah norma-norma aturan secara moral dan diboto nasidai. Makana molo dihitap pandangata nasida kurang beretika. Nah, dia duna songono nina. Ibu tong perbu ini na terdapat barita nauli nasida. Au surat dan sahat maju perbarita nauli tu hita. Ya, si Burton, si War, si Munson, si Sleman, napi dibunuh dan sida, lumobi sudah mention, mungkin tu leveli do bahita. Alani agama do kita, alani hak Kristen do kita, gabe lam uli, ya, dokono ta moral ta, etikata, au surat dangi, dang daw ibarna hita tu Papua. Tidak tahu malu, mau lo tidak ada malu, ama musi tidak ada malu. Mulu tidak ada malu, satabi gonjang-ganjing nuang may di negara on. Anggo tibbu ni parbinotuan na wawasan na pendidikan na sahat tu doktor profesor alai dang maila korupsi. Ya, makanya tiki kuliah inang pedita. Jadi sa ruangan ni adong membuat S2 dulu. Imana sada do. Ya, di Papua dosen noma di ruangan ini. Adong do di Sabariban nama bu S2 dulu. Ya. Alai hudok do tunasida. Do mengucar kamu mabu S2 dulu di son. Langsung do dosen na bersangkutan sama dokon. Pamotu aku songo dosen di son itu Universitas Negeri salah satu di Medan na terkenal. Sesudah tamat senokku bareng S2 dulu, pasti suatu waktu ditakut polisi, gudang ngamain alabuha korupsi. Jadi membuat gelar nai mana saboy mungkin gabe katakanlah wali kota minimal kepala dinas. Jadi tidak ada malu. Nang pesederet gelarna pengetahuan secara intelektual itu luar biasa. Alai do honota akan aso apa lapas do. Itu tidak ada malu. Ima manusia makhluk moral. Na patuluhon didokdo manusia makhluk spiritual manang makhluk rohani. Itu nak asatai hutto na norunion. Budan no gabilu pahita isong marabalangat jamitan ni pendidikan namun. Memang ko dihutto di seperjulu tu padua tu patuluhon non. Catatan-catatan mai unang peliliku jamiton. Ya. Jadi makhluk di guhari do tong jolmai makhluk spiritual manang makhluk rohani dan hea di do nape perpesal memedokon ali dulu lung rura puji made batainna laut puji made batainna tombak puji made batainna itu bahasa sastra sekalipun mungkin bukan tidak mungkin tapi Tuhan bisa mabai sebatu-batu memuji Tuhan molo solo be jolmai makanya do Yesus ya molo mau hom ya kamu mau hom nasida makatai mabetu ninna. Kenapa bisa? Sedangkan kula di Sibiliam makatai. Kado di ngutamu tentang Biliam pengaruh dingi. Kalau dinai makatai. Binatang bisa ngomong. Kalau Tuhan pakai. Jangankan binatang, batu boy makatai. Alai dan dohonota makhluk rohani do na boy mamuji Tuhan. Bahasa sastra do nahurok naking laut lung tobak
doh lada sing nai bisa memuji Tuhan. Tetapi yang bisa memuji Tuhan, menyadari berkat Tuhan, anugerah Tuhan, hanya manusia. Tapi di saat yang sama dia bisa menolaknya. Jatuh sih loh. Ulun na mangun pe ulun na mo dodo ati daw. Jatuh sih loh. Hola cuma do di do makhluk rohani. Makhluk rohani na boy mamuji habal gaun ni Tuhan merespons. Tetapi sekaligus yang menolak alani dang robot jolma nang pesa malo-malo ya kana tuari hubereng bui kakak tua diajari doh pinahan bui diajari termasuk di jabunamia dong dun waeng pidong itu pidong molo yau si dipuat dang budong ono pidong bahaya be alis dia si dipuat kenau jadi molo pidong di jebu molo rohamu bah oras bukan beo tapi jalak sudah kita ajar mulai kecil tulun narahai mersen mau pengaron roh di isi marahai bana bersiul-siul alai buat jol mamaun ya nah mulana ajaran nareh wajari hatop ya tetapi nalik kudu wajari narahai ya ala burutta sinaumi polani du buru dihami moloroi nalomuar rohani pidongon mamereng burutta ya inna mah moloro ya dia wajari mah terlebok nado saminggu cewek nimu memang duk saminggu hatar songgok belah bui dapok ni manai cewek inna apa di joli ni gereja on setabi gereja Katolik do bah asar ruas ni Katolik ibu nasoni mereka buni loh diri pun nama itu ya kapar minggu pas di juni jabui cewek indah jadi saya di bereng-bereng ini sih nama dokter nara itu galak tuh sih boy dia jari hatop-hatop minum kopi ya sudah capek minum kopi ibu teh mana nih ya nah duduk di sini boy do tajari sudi boy do sepamangatau mengajari katina boy do taraja sudi tetapi manusialah yang punya dohonok kumajolok kesadaran karena dia mempunyai akal budi menerima atau menolak Tuhan. Jangan dong na asing balik kamu ya tentang Adam dan Hawa. Odang boy botomuran asing naik boy botomuna itu luar biasa. Dibuat dong. Ada yang dinamakan itu kehendak bebas free will di Jolmai. Inola tari dari son. Nunga dipasahat barita ini, nunga dipasahat barita haluau ini, lumomi marhite tu hatta Yesus Kristus, idok naking digijang nitrupuki, gijangnya itu isena naik tu banua gijang, isena turun ninna, isena mate. Mereka tidak tahu dan tidak percaya kepada Tuhan. Sanido tahi dia trupukon. Ya, dimana buruk naking mereka merasa senantiasa nggak resisten di sini. Mereka benar di batasan Taurat, mereka benar di pitori dirina dan mangido pamitorion sia Tuhani. Imana tabereng di son. Ya, makanya didok, si saya madok songononnya, songonon nggak tahu. Mereka itu tidak peduli bidoknya songonon, tetapi mereka menolak. Itu pada Nairobi gak biar referensi ini terpukon bahwa asli lo bangsui menolak Tuhan saat tunuaing ya. Saya tidak tahu persis alai sekitar agama Yahudi mungkin sekitar 50 ke 60 kali ya. Sampai ada agama Kristen
ya Yahudi sekitar berapa persen itu. Ada yang data takut. Mereka lumayan juga yang percaya kepada Yesus Kristus. Banyak menolak. Mula di partikel senung udah honota. Daksongan di bena menolak be. Mula nasida menolak Tuhan Yesus karena mereka sudah hukuari naking. Mereka itu sudah merasa benar terutama dalam Taurat. Mereka itu bangsa pilihan Tuhan. Mereka menyadari nasida mempunyai hak istimewa. Itu bukan itu partikularisme. Tetapi dalam bahasa yang lebih moderat mungkin saya taduk do saya dunang murtad. Adung do anak ni guru tanaretiki di Cidipuak kami mengundur diri mah ala kawin buru na tu silong. Murtad buru kamang nang ulo biau meredi mau karsongoni marupani. Pemahaman murtad pindah agama, ya mungkin. Hal lain yang kehonota, banyak orang yang murtad secara iman. Mulai dok murtad secara iman, Kristen do imana, moluna, pikiranna, ulaonna, dan Kristen be. Ini, saya setong na pikiran tapi kok pikiran mindset Kristen do, ulang salah kita. Maka ada nggak dikuari opat tipikal opat apa ini berpikir sekuler untuk hal-hal sekuler, berpikir sekuler untuk hal-hal Kristen, berpikir Kristen untuk hal-hal Kristen, nah paupat ton berpikir Kristen untuk hal-hal sekuler. Nah kurang dihita berpikir sekuler untuk hal-hal Kristen. Nggak tapi ada nggak mah hira-hira masuk ni. Tod dini purtibu tak masuk tu gereja, tu dirita. Contoh nama, ala yang rapuk huriah kamu. Aku madalani 20 tahun mau padida. Ya, madalani jadi holat 2 periode nama. Holan sayon, salinai, selesai. Jadi, hubereng mah pengurus ni pembangunan di Garijata marga samarga mado tahu naik marata marga M ujung lagi marga hame taladong do isaku bereng. Jadi ku bereng dung satahun audisi dak kia ku bereng marmingguon. Dah kamar minggu, salipe. Jala pertanyaan diusir sejabuna. Bang pertanyaan di jabunami, inna, ala dak permisi tu inatai inna, tu amatai, ko tu audo, dang tu inataham inna. Jala digijang di jabunai, ale dak pola hudok di dia dah, so tu ngadung pamili naison. Iya. Digijang di jabunai pitunai, na perjulo jelok. Padua kon cedok dasar, na patulu ko salib. Itadah mudu lebu jelok jadi husuk kumatu amang tuai ado lapatannya namang tua mulu sedok dasari yang dia lebang ni hadu mau de bang ane doina mulu jeloki ngawatu siniku sono ma mulu pertanyaan dengan mo muse bolokon mulu rikot tuluca bolokon diku jelok sedok dasar dohot salib mulu saya tinggal hosadaniku. Laku setebi, peko kamu. Jala turuk bibijaya bu nasok ngonido pe. Jadi amat tahu mai dak ketua pembangunan. Ala naking hubigi naking margamani do nagabe ana itu. Mau lihat mabu di paturan nasok ngoni. Amat tahu ketua pembangunan dak kiamar minggu. Menolak pertanyaan, na terpaksa do inarehai gawe pertanyaan. Ya. Ala justru ketua pembangunan dak kiamar minggu. Husukun wasa pilih tomuda nasi dagabi ketua pembangunan di Huriaon. Itu amang pajuluhut sudah kebahan-bahan di Garijat tahun seng menin nama mehitaniku. Baik kok kamu. Ya. Ini mah hudok lakin berpikir sekuler untuk hal-hal Kristen. Pangumuan di gereja ini. Jalan donota sudah sulit kita sangkal itu. Maulah didok pandita dadenggan perhalan dadenggan ahama suha-suha na mulu di Guria lumu bidah KBP
saldo. Itu. Mulu marsaldo gudang-gudang saldo na tikos makatarhalaw dito paditay. Alay bulan singgip-singgip dalam mingus. Suasa yai ini suci ya langnya lagi ini ayah tok paditay bulan lalao duit. Ini sering. Ini sering berpikir sekular untuk hal-hal Kristen. Manang soi. Adong calon situation. Ya, calon situat tanarahai ya. Setiap orang nomor kartu sudah calon situn. Ya. Orang nomor kartu terus. Jela martaru-taru do dang lama. Ang nomor kartu-kartu santai-santai enggak apa-apa lah. Malang masali saya bulan rupa ni enggak apa-apa lah. Alan uruk di Huriawan 95% per haladui per kartu. Ngaya sino di resop tami. Edaknya pedita dipungsikan atau pedita resop itu terus. Ya. Hari terakhir dung marulun badia sengaja do hubana tong tempat ni sino di resoton do suding. Ya, tu ngacian inganan na sengalai hujono himakarwas piga asadong inganan parmiaman dia kacituan unang tu hotel ay may huta-huta do udang rok hotel di. Hari terakhir dung say marulun badia senyap sudi nomor tanyaan do rati laking ra inaraku duduk sidung ahon sino di distrik naraku. Alay lang mo tu sada beges. Luar biasa. Nggak sih lagi sudi. Apalagi tik argani nilam. Luar biasa. Setabi bir pe perburian dari di Bali. Bir, ya bahkan di Bali. Itu luar biasa. Jadi huduk betul dah sida. Ya lanjut tamu maniku. Wah mau lihat yang angin ha. Itu di pasahat do diri itu au. Ay buhasa tabi buah melek kutui. Anggo sehari setahun do manang buah pe do honomunan live do enggak apa-apa lah. Ya. Itu song di situ tanarei. Ora samang inna adong marga barasa. Ya, adong marga barasa itu. Ya ngerti ya. Alay songon na agak-agak sedikit bergetar. Apalah mang adong masalah. Amang tolong do amang. Adong ngono panuang takut polisi na. Wah, saya takut polisi yang mulai berbeda do mang marang masalah tano do niku daw ngamang. Ngahubo to niku. Mamangin na nomor kartu do kan mamangin na. Jadi takut malah orang to ngasa tu polisi. Ya. Telepon namang dia saya do nangina. Oh dia tahu adong ruasta nama cajonok tuau marga S ujung nati marga kami. Daun ya sebelum tenaon I. Jadi dung macam ni setiap telepon mak amang di dia posisi isu nama ngapa lama song na serius sama ku bereng itaku polisi do ngamu situata gimana kanit ya kasek serse ya kaser seni umma ya asa to nungang tu polres na dang do beraniku mulai dia mamangin na alay mol do amang palu ako nakana sukuna palagi situ na ya jadi sono may amang hudok ko malangsong kwarnete sono may amang kalit niku ya labur jusi kali dong like nggak apa-apa dia nonton mungkin ini nggak apa-apa ya. Iya, karena saya selalu mengatakan yang real, yang true story. Amak songonon, oskan Sabtu, hari Sabtu dunay ngamangon niku, sugut Minggu, kebetulan tuh hurianay PC, may huriah may dapat huruf ini, karena benar. Jadi, ay mangati, kupaluom mo do niku, ya. Keperluan mesti dihalaki niku. Lamang lama juga tu si inna, ya. Pada cerita, memang malam na lama ketong mulak. Alay, baik kamu mah tu si mau Sabtu nasi dari takut Minggu tu huriana yaw. Di sisi tu aku lebih tu do, itakku onom. Coba menjadi tabayak, penulang manghunya hamu tuau.
Adalah pedi tahun terlalu lunak inahamu tuau itu kami masalah tuau. Ya, kupikir-pikir deh, au termasuk na idealis tuau, termasuk na tegas tuau. Sebenarnya, alai dung lama tuau, saya hindari nama konflik. Memang ini nama ti, lama. Tuh ini sih, dosa nih, gak bisa ini nama. Alai dung do batas-batas toleransi dia. Songo padi tapi au bakal songo presis, ada batas-batas tuh. Adung do na subuh kampunan, keluar, kalau enggak pecat. Ya, jadi duk songo ni, ya baik kok kamu mak sangat tahu disi, molo takut piam mana si daonom, kalau sadana ma ina, ipe ina on, dang do hotiat do tong. Ai te cetai bi rakola nama, kaina pe pemai do. Bah, ibu tamu cetai bi na huboton suami istri main. Jalai taruhon nama tanya itu. Itaruhon. Itu mulu di sisa tadi bah lewat tiba nang diakoni tu akaros nomor sahid kurang senang memang ini ada kok kamu mah luar biasa bilang adung bila nih beti baik kok kamu mah kurang senang lah awat dita berarti padita sebelum mau nasoni dan itu terjadi mulu nah hukuari nakin sabula kaptengan mereka sembunyi ima etikana ulat di moto apalagi au na julu 25 tahun na lewat motor do mulai Jakarta kan ya Gelmex kenal popna sudah merlubang-lubang do ala ngatasi ko sudah itu nasanggo pamanuor jadi suara melebihi kecepatan jadi buk di saat nah itu so kartu sudah beko kamu hormat doa kapal halal doa itu tempat di resort sahat tu nuai jalan nasi do panguli honau molo telepon molo songon naga sawotik manibu ta suaraku tu situ pasaribu kan pasaribu hamidu ya una pagugugu soram padita ingot hamidu panguli ko tersigal langsung satu nuaing dan ya peng nipati kan nasi do kongsi ya nah tapi nangit tu bayar ale ngalunas be itu adong pedi setabi di pangulihon resort na kuriano jarang mungkin au di pangulihon resort tu au ala ni tabuna namar sahuri dan ala na hupaidah laki markartu nakid daw. Nah, huduk di sini mereka punya etika. Kembali mana taruh naking bari menggunai bah marhubas mesti detong ano marorgen amang bium marorgen amang menalu marageda ya huwa pilih di sudi amang sila lagi papungupilian do amang huwa pilih sudi matong dinggan hulasai ibadai mulai timang padita namin ya ipalu hamu hamisan hamaguanin beko kamu mah boy sudi dinggan nah huduk bisi kembali murtad secara iman ya Kristen di mana muluna dan Kristen be ayo dona bahaya pikiran dan Kristen mindset dan Kristen be apalagi ulaunna seharusnya ikut Kristen di di sudi dokter Kristen, PNS Kristen, pengusaha Kristen, swasta Kristen, ironatikos. Ayang go setabi, atok tu selesai dong. Nang pesong natabukur muna naking hola disodhi, selesai dui. Rumah so narahay ite. Korama yung narahay sa huria. Di sari kondo tuktung mulutang iluar. Ini medak dan akun saya kos nape sih bayar lo pindah tapi naking disarihon jadi anggo korama di sorra balik papan baru nanti marasing do tu balik papat di sarra nanti alana kamu perjanjian baru alaka perjanjian lama yang mulai harus usuk kutupan di tahun beri papan baru nang dibarui hamutong kamu bereng parlopahannya kamu pe minar do bereng itu ya. Jadi kembali mana taruh naking
Ya, ini sekarang. Nah, perpudi manang dohonokku di rapot preses, salah satu poin na gudang ditaringoti memakan waktu itu adalah topik mendatangkan jemaat supaya semakin banyak ke gereja. Itu salah satu topik narei. Dan menurut Amatat Libong, ya, molso salau manakup mengingat sekitar 30% pengaruh ni jamita, ya, makasih holy gereja akar luas. Do faktor nasing lain, adong do faktor ni parmargaon, adong do faktor alakur. Nanti itu dah. Alim ku sudah ngalasun itu, laki ku suku pediton, kurang makuron niku. Ya, langsung ni bang ngerapok anu bangin, oh naraku. Yang ku sangat pitu kor naking bah, sangat jolo marnipi. Ekor itu juga tanda petik menghalangi kita Tuhan itu sipatai. Ya, mulusan pak pitu. Ya, marcocor musemai, hati di huta, wala marhite-hite na terkor nama. Jadi, itu kan, wala potong, itu di huta dah. Makanya nak pola terasa, anggo habis warta sudah markor pitu, basempat dope di sambil kopi. Itu dah. Ada. Jadi nataro pengaruh nikor godang do nama bahen asa marminggu. Alai sebaliknya mau di Serpong jarang do kondisi minimal 2. Ya, makanya sehaliro apalagi jam walu itu sampai itu 800. Nah rahai mardu nabadia 4.000 mahukubasi kami. Acik mana dulu tuti mahukubasi 4.000. Sampai opak pedi tadi sih ada tak dong luar biasa. Nah, huduk di si jamita, ya, kemampuan tapi dohonot tu mabege jamita, molo so salang kami hanya sekitar 20%. Tak kuboto kepalitan nion. Alai 20% mena kemampuan ni lumu bijamaat ni HKBP ninna. Unang polo tabereng tuang ka persen nai majolo. Peku kamu. Apalagi parjamita so unang huboton. Anu narai ro parjamita tu nganakku, ya. Auju marjamita siya bangin na silakan niku ala gubereng jatabi ibu ni pola itu kijang ya di jahay mana do hureni tu hatta dia mau manami nanami anggo na do turbuko sononinna sayang banget itu waktu jemaat kita seuduk do di waktu prime time di Huriatta jangan sembarangan di sini yang khotbah. Mau sempat na marjamitai setiap adik pedang isi unukna ale marjamitai membuat jolma dan tekas dalam tu tekas na paderna tu Tuhani maka mulai tehong nguluna aku pikir maaf saya mengatakan sekalipun dinilai itu saya pikir itu dosa kok tekas itu persiapan di parjamita anggo jamita nai ba urusan kedua di itu neng dohon hukum jadi mapikir pehita macam mau. Ya, ini kesanggupan kita mendengar sangat sulit. Itu, ada yang gue mabigin na kurang si pata autor fekahid tu. Nanti, di dia ida, ina, amak tahe. So ini nunarhay, ngamar kami tahu di son, maka tatay may siya kay natay. Pas agak dauro pionon, langsung ituruk ko sa oro. Igari jay, ya, agi natulang ni bumse. Tegor na tulangon nano dan luas satu jabunan doraku. Natay na sila makatatay do. Transaksi do. Saya dia ida itorko si bong monin na ya bang. Saya dia on sa pasar baru na makatay do lagi itu. Di luar do hupay ngoti. Kembali mata dokon. Ini masalah kita sekarang. Nah maulah kita mabiki. Apalagi di tengah rai zaman waing. Adung tulu zaman waing. Ino na mangocar kita mau mabigi makasih holi parsorot hadre bata perculu aha. Sibuk. Padua hunaha ribut. Patulu hunaha bising. Rata-rata nahu wajak makatai ya karwasta apa sarang ro pertanyaan amang narahai sibuk amangena. Sibuk do, nah tapi amat tau tanggur niangun, iya, sibuk, iya, itu sih nang tanggur niangun, boleh itu batanggur niangun dulu kau ni,
Ya, kurus kering. Ya, saya sibuk indah. Nah, sibuk. Lelah matong. Ino menujar kita mau. Ya, apalagi tetapi akai nata. Nalomoro hanaka sinetron di TV. Ya, mulai pagi 1 sore si bata. Pertanyaan apa nari adong inata. Ya, buru es. Ya, ujung naka. Buru ame. Jadi, kena saya mau dibereng jamna. Jadi saya pertanyaan, daku tegur atong, dang dinggat tegur di situ pailaw. Ay lang, ay bahasa saya mau dibereng ko naking jam muni ko hana masa nang nadong do karijum dah ngamang sinetron ay do amangin lah. So tung lewat amangin na. Bago kamu. Itu banyak teknologi juga penyita kita. Di Jakarta darai sudi tangan di dapo sobulung ditutoru. Hudok na. Angkat tangan semua. Ibu kamu sudi ke tangannya kenapa sobulung ilu mobi mar Facebook, mar TikTok. Anggo inat tanak kinga serong lu bereng tong. Mar TikTok. Itu teknologi juga menghambat kita mendengar. Ini sekarang. Nanti bosan tuh kita mabiki mau lo so apa lapas lapatan na dang tarajumi gabe pasu-pasu dihita alani do omma na perpudi dihita dia mu manami nanami saluhut na hita ya di minggu sadarion sian na tumangi hodoro hapur siaw iman timbul dari pendengaran do info kafit minggu info kafit no laking ya, ada lapatan info kapit. Focaccio, foka. Jun nama au idora alusakuma ibana. Jadi Tuhan memanggil. Sadar ada hono tak dengarin gugu pasu-pasu tua. Yeso marsaur dohot jojo di debata hatan di debata. Songo si Marta do si Mariai. Danga dong. Hatani tulang selesai nang peidokon satongan nilangin na pasukan tulangin na lang tikosi. Maaf saya mengatakan apalagi tulang nedak kamar minggu. Itu apalagi huruf setabi maaf di ngadong nuang di RP kita dang bu mabanulau di hari Minggu. Mulai di Kalimantan ku belajari akhir waktu Banjarmasin unang dibayan par minggu na solo mulai ate matorop dope. Mulai di beberapa gereja ngadu lawa marulaun maruka hari Minggu udah maju ya ini perlu kita bertransformasi alemul hudok maraloma itu kamatain taraja adat perhata itu kan hari Minggu di Batu Pasring apalagi di Borneo nanain do honokku holak katan itu hanido na mangaliw gugu dihita mangaliw pasu-pasu mangaliw tua mangaliw haluhaun karena dia punya otoritas waso hatani na asing dohonokku termasuk hatani adat tidak punya otoritas yang seperti itu ido udang mangaliw gugu dihita ido na mangaliw semangat dihita alani ido ko tahasi holi doi jangan ada orang kudihita keperhalan udah kepadika umar parpudihian laki parpudi umar parpudihian doang ta adong udah parpudi sahalihian ya doang kutuhita ulang tarifmu ikut kita macam itu ruasi baru tikos baru kumar parpue tugasnya ke parjamita memperdengarkan do selesai dang do maita mabahin di jalo manangdang so utong tabak saho ni so utong ano nga pala di masak kudoy mo bayin na kecet to isi boy jol mababahin mo ba jol ma dang ano saya ada bilang boy jol ma saja ko jako ni mana marjamita saja ko jako ni mana markubasi hola nulaw nito di berbadi alani do hola pasahat to hita memperdengarkan firman Tuhan asa taruli rasida di hatuaun do di haluaun
au ma parbui ni dari pagudang-gudang omak do bapa lasip tua do bapa jala omak perari Kamis huingo do jamita na paling huingo jamita di sekolah minggu do unang taripu naung di suatu nak guru-guru sekolah minggu na jolo berdampak doi dung matua ita unang taripu aliakan asing nai belum tentu ini mata bereng otoritas kuasa ni firman Tuhan dan sia-sia dakya ya so ikon mangula kata ni patadi alani do dia mau manami tahasi hole ma parsauran mabigi kata ni bata ido na tersurat di Lukas 10 ayat 20 martua ma na tumangihon hata ni bata jala na opiopsa amen mulia tema di Tuhan nunga marparsaurak kami do hatam sai mangula matodim makuba singulu nami asa mangulu jala mangula kami marhite hatam jala ima menyemangati kami di ngulu nami on ai idung ngulu idona patupa haprsiau di kami asa mulununga masuk kami tu haprsiau na songoni saya taruli mahami toktong di pasu-pasum di habengeton doho di pakirimon salelek kami mangulu di portibion holak katam do na marfuaso patu pakoni alani paingot kami marhite tu tim asa makasih huli parsauran do hatam paingot kami asa gumudah kami makasih holi cucu marhite hatam asa tuminggil si pareon nami mapikir hatam unang ma juju ni portibion itu na sering mandegay parsoran nami do tolu mobi di kemajuan ni teknologi nuain nalam paganggang parsoran nami do to kabirang makasih holi hami parsoran do hatam pasu-pasu ma kuriamon balik papan baruon na niluhon ni padita namin lehon semangat na baru paposro nami Tuhan markite naung hubigi hami hatam marhuaso doko bahkan di garansi hodong ulu nami akan mabigi hatam pasu-pasu paraboton ni kuriaman nom sai suaton dami do tolong sa mangulu jala mangula huriamot Tuhan di bagasa katam jala idon wain nungatorop huriam na holang siap partodion na songoni paulak akka huria asa totong mencintai firmanmu maka hulungi hatam maka si holi parsaura dohot hatam asa magudang hami di bagasa katam jala mangulu do mangula hami rapon hatam sahat di homa paraboton ni huriamonan non pasu-pasu karuasmu na di bagasa pergumulan lehun solusi dia akan bergumul apuli akan marsak akan marsakit nuang na di bagas na di rumah sakit bahkan mula dong na hudul nuang dengan nano di ibadah pos doro hanami lehonom mutikina uli menikmati hahisaron ni pamatang songoninang todibe. Amin. Papa penguma peliata mari dehita.
sadar contoh itu. Ali di patama namin na di panua kitjang hodo haruruan ni salukut. Seleho-leho na tingkan doho na solipasa na mauliutus. Upasat kami ma, siyan na lehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya calo magabi uap na hucus di jalom. Pasu-pasu mecara ramuti asa ko parhasiang kami pilihanon. Pati buhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marok nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami kodang ni seleho-lehon mitu kami. Asalam kir-kir kami matok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di panua kitjang, saya penarpatia makoarmu. Saya roma harajaunmu, saya sautma. Lomo ni roham di banua tongaun, songuna di panua kitjang. Lehon matu kami, sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan, namar dosa tu kami. Unang kami tugihun tu pangunjunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu cara diramuti Tuhan de batama. Di sodako Tuhan de batama buhina tuhu cala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhu. Cala di pasor hulma damena tutodim. Amen. Tenang. Wih.